apytépe tembikuaajára katupyry Federico González Escobar, mbo'eharakuéra pemba'apóva Concepción-pe, ápe táva Loreto mbo'ehára Mari, ha avei táva Belén-pe, mbohapyve távape ñombyaty ko'ápe ko pyharevépe ikatu hag̃uáicha péicha oñondivepa ñamog̃uahẽ ijapýpe ko'ã ñane irũnguéra ñemoarandu. Avei peteĩ maitei horyvéva mbo'ehára Herminia Rivas-pe, ha'éva mbo'ehára Federico rembireko ha avei Ateneo omotenondehára Yvyja'úpe. Ko pyharevépe roime ko'ápe che rembireko Sabina Núñez ndive ikatu hag̃uáicha jajapo ko mba'e guasuete angete oikóva pe ñame'ẽvo kuaavetévape pe jehepyme'ẽ ñemoarandu pejapo va'ekue rehe. Che ajoverese chupekuéra g̃uarã peteĩ jepopete hatãve ko mba'e guasuete rehe ikatu hague rehe ápe Concepción-pe tuichaháicha jahupyty ko'ã mba'e oipytyvõtava, omombaretevétava ñane ñe'ẽ guarani ko ñane retãme ha ha'e haguéicha peẽme Concepción tuichakue javeve. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ombotýta hína ko 2020-pe mbohapypa po ary, 35 años, ha pe hekove pukukue javeve hetaiterei tapichápe ombokatupyry ñane retã tuichakue javeve ha avei ambue tetãme. Amombe'use ko'ápe oĩva hína mbo'esyry kua ypy, curso básico mohu'ãva. Ikatu peẽ pemaña ápe péicha ha pejuhu peĩmeha peẽ ha che ahese peẽme peẽ peĩmeha peteĩ aty tuichavévape. Amombe'uháicha jepi ko 2019-pe pemohu'ãva pe mbo'esyry kua ypýpe curso básico oñembohérava castellano-pe peẽ peime mbohapy su 3000 ko Paraguái tuichakue javeve. 3000 apytépe peẽ peime. Ha ñambyatypaitétaramo Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo ko ára peve oguerekóva pe kuatia'atã curso básico rehegua 100.000 rasami peime ko Paraguái tuichakue javeve. 100.000. Ha upéi oĩ ko'ápe guapýva jepémo peteĩ ko árape mbo'ehára. Mbo'ehára avei ha'e oĩ ko'ápe peteĩ ág̃a Paraguái tuichakue javeve 2019-pe omohu'ãva oĩ hikuái 750. Upéicharamo ápe ñane irũ mbo'ehára oĩ 750 apytépe. Ha ñambyatypaitétaramo osẽva Ateneo-gui ohupytýva'ekue pe kuatia'atã mbo'ehára rehegua 26.500 rasami oĩ oguerekóva pe mbo'ehára kuatia'atã. Ha oguapy avei ápe tenondépe mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas, peẽ peime avei pende reta poapy su 8000 peẽ peime Paraguái tuichakue javeve. Ha ápe oĩ pende apytépe peteĩ mbo'erekokuaahára, magíster, ha péva rehegua 1200 oĩ hikuái ñane retã tuichakue javeve. Pévante ikatu hag̃uáicha peẽ pehechakuaa mba'éichapa heta tapicha oñemboja oñemoarandu hag̃ua ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha avei pévape ha'eséva peẽme oĩ heta hína ko'ápe Concepción, Loreto, Belén-pe, aremíma pe Ateneo oñepyrũ oñepyrũramo guare hembiapo oñepyrũva'ekue oñemoarandu, umía oike ombo'e ha oĩ jey umi apytépe heta ojupiveva'ekue, oiko chuguikuéra sãmbyhyhára, directores, directoras de escuelas y colegios, oĩ ijapytepekuéra oñangarekohára, oĩ ijapytepekuéra ñangarekohára ja'e upéicharamo supervisores, supervisoras, oĩ avei amandajehára, umía hína concejales, oĩ táva motenondehára, oĩ umi apytépe ñane retã amandajehára, diputados, senadores, ha péa pe mba'e ore orembovy'avéva, mba'éichagua peteĩteĩ umi omohu'ãva Ateneo-pe okakuaa ohóvo ha og̃uahẽ ijyvatevehápe. He'ihaguéicha peẽme mbo'ehára tembikuaajára Federico, ore roñepyrũ ko árape penendive, ko'ápe ko mbo'esyry ñemohu'ã, águi rohasa va'erã Horqueta-pe, Arroyito-pe, pépe oikóta peteĩ aty kóichagua, upéi pe asaje riremi, Pedro Juan Caballero-pe ha ko ka'arupytũme Yvyja'úpe. Kuehe ore roñepyrũma Santa Rosa Mbutuvy Ka'aguasúpe, ko asajemiévo Jatayty del Norte, kuehe ka'aru General Aquino ha pégui roju ko'ápe oreko'ẽma penendive ko árape. Pehechakuaa hag̃uánte mba'éichapa heta hendápe ojejapo ãichagua aty. Ateneo omba'apo sa távape, cien ciudades, cien regionales. Ha opavavetévape pe mba'e guasuvéva jepa roñemboja jepi ha peteĩteĩvape romog̃uahẽ pe isyva ry'ái repykue. Péva pe mba'e tuichavéva ahecha ko'ápe oĩ pende rogaygua, penemoirũva, avei chupekuéra heta vy'apavẽ, heta jey pe ñañemoarandúvo ñaikotevẽ pe ñande rogayguáre, ñane pehẽnguekuérare, angirũnguérare, ikatu hag̃uáicha ñanembarete ha jaha heseve tenonde gotyo. Ápe oĩ pende apytépe hi'arémava Ateneo-pe, ha hi'ã pe ñane irũ mbo'erekokuaahára, pe magíster ohupytýva ko arýpe, hi'ã peichahágui hendive ág̃a upéi jahupyty ko Concepción tuichakue javeve, táva Concepción-pe, Loreto ha Belén-pe avei pe tembikuaajára. Péva ha'e pe ijapypegua, péva pe oje'e doctor térã doctora guaraníme. Pépe ae opáta hína pe ñemoarandu, pe riregua ndaiporivéima. Ág̃a hi'ãite va'erã peichahágui peime hague ko'ápe pende rógape pehupytypa. Natekotevẽmo'ãvéima, natekotevẽveháicha ko'ág̃a peho ambue távape peñemoarandu hag̃ua. Ápe, Concepción-pe, ndaha'éiramo táva Concepción etépe, Loreto ha Belén-pe ikatu peẽ pehupytypa umi mba'e oĩva sapy'ánte ymave Paraguaýpe térã Oviedo-pe térã ambue hendápe. Ko'ág̃a oĩma pende rógape. Avei ha'ese peẽme ápe oĩha peteĩ yvy ha roimehápe arapykuéri, ro pe kuatia rojeporeka jahechápa noromoĩ porã, noromoĩ porãi pe kuatia ikatu hag̃uáicha pépe jajogapo ha peguereko hag̃ua avei peteĩ Guarani róga ko táva Loreto-pe. Ha pe añe'ã peichahágui jahupyty avei Concepción-pe ha Belén-pe ha ikatúramo avei Horqueta ha Yvyja'úpe ha'éva Concepción rehegua avei. Heta tapicha peichahápe oñembojáva ikatu hag̃uáicha oguereko peteĩ tenda ikatutahápe oñeñandu porã. Ipahaitépe ha'ese peẽme pe 2019-pe Ministerio de Educación y Ciencia oiporavo Juan Pío Prieto réra. Peteĩ karai heta mba'e ojehechakuaáva hese ág̃a pe chénte ahechakuaaséva penendive ko árape, ha'éngo heñói Pilar-pe, Pilar-pe, ha itúva, isy, oñe'ẽva'ekue guaraníme. Itúva ha isy noñe'ẽiva castellano-pe, noñe'ẽi portugués-pe, noñe'ẽi inglés-pe, oñe'ẽ guaraníme. Ha Juan Pío heñóirõ okakuaa Pilar-pe ha'e oñe'ẽ guaraníme. Ha'e ndoikuaáikuri ambue ñe'ẽ. Ha imitã'írõ ohupyty chupe pe ñorairõ guasu, Guerra de la Triple Alianza. Ha mitã'i ha'e oho oñorairõ Acosta Ñúme, umi mitã'ikuéra apytépe. Pépe oñorairõ va'ekue mitã'ikuéra guaranímente avei oñe'ẽ hikuái. Umi mitã'i pépe oĩ va'ekue ndoikuaái inglés, ndoikuaái alemán, umíva guarani ñe'ẽhára. Ha upéi oho ha oiko chugui tekomo'ãhára, abogado. Ha upe rire oiko chugui Escuela de Derecho motenondehára, ko'ág̃a hérava castellano-pe oje'éva Decano de la Facultad de Derecho y Ciencias Sociales. Ha iporã jaikuaa oĩgui heta tapicha sapy'ánte he'íva chéko chemboriahu, chéko aju mombyrýgui, chéko ndikatumo'ãi aha mombyryeterei chemboriahúgui ha okaraygua hague rehe. Ha Juan Pío Prieto ha heta tapicha ápe peẽichagua avei ohechauka mba'éichapa taha'e ha'eha pe yguápe tapicha ikatuha ojupi pe ijyvatevehápe. Ñande jaipotáma guive ikatu jahupyty. Ág̃a pe mba'e tuichavéva ñande jaipota va'erã, péicharõ jahupytýta. Mokõiháme oĩ peteĩ mandu'a kuña Paraguái rehe, pe castellano omombohéra va'ekue hikuái Heroínas de Piribebuy. Che amombe'u pe Piribebuy-pe pe ñorairõ jetu'uvéva, pe huguyvéva, pépe heta tapichápe ojejuka. Pépe oiko va'ekue paraguayo meme, guaraníme oñe'ẽva avei. Ha 1600 oĩ hikuái ha'ekuéra, 16.000 ou umi brasileño, sapy'aitépe ojukapa. Ha pe opakuetévoma kuimba'e ndaje osẽ oje'e oĩ hague sa cien kuña Piribebuy-pe. Ha umíva naimbokái, ha'ekuérango yvyra, ita, liméta jekakue ha ytaku reheve osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Ha peichahápe sapy'aitépe ndaipóri hendivekuéra ichenjáranga, ojukapa hikuái umi brasileño umi kuñáme, ha umi hembývare ha'ekuéra oñembohorypa, orairõ umi kuñáme, ha ohasávo umi ára, umi kuña ohechakuaa umi brasileño ombohyeguasuhague chupekuéra. Ha pépe oiko peteĩ mba'e ndaijojaháiva ko'ag̃aite peve. Che hetáma amoñe'ẽ, hetáma ajeporeka ha ndajuhúi mamove. Heta tapicha iñarandúva ambue tetãmegua, umívape aporandu avei ha ndaiporivoínte. Ha pe Francisco el Papa omomba'eguasu kuña Paraguáipe ha he'i la mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Oikuaáguinte he'i. Umi kuña pe amombe'úva peẽme oikuaávo hyeguasu hague brasileño-gui ojuka hetepýpe umi mitã, ani hag̃ua heñói ichugui brasileño ñemoñare. Péa ojapo hag̃ua peteĩ kuña ipyapy ma'erã. Ndaha'éi vyrorei ha umíva umi kuña noñeme'ẽi umi hemby va'ekue oñorairõ, heta oĩ omano va'ekue tape rehe upe rire, ág̃a kuñaháicha ojepytaso ha ohechauka pe akóinte oje'éva, kuña Paraguái, kuña pyapy, kuña mbarete, ha ko'ã amombe'úva peẽme umíva kuña guarani, guaranímente oñe'ẽva. Che ha'éva jepi opavavévape, oiméva pe kuatia pehecha pe pe kuatia peẽme g̃uarã, ha che ha'e opavavévape upépe oñeñongatupa ko'ã ñane rembiasakue. Umi kuña oñe'ẽva guaraníme oñorairõ va'ekue Pirivevýipe, umi mitã'i oñorairõ va'ekue Acosta Ñúme, guaranímente oñe'ẽva avei, Juan Pío Prieto oñe'ẽva guaraníme rembiasakue oñembyatýgui upépe, ha opakuetévo namombyrýi ko'águi, el primero de marzo de 1870, opa pe ñorairõ guasu, ha ojejukávo López-pe peteĩ arapokõindýnte, una semana, peteĩ arapokõindýnte ohasa, ha pe hérava el ejército de ocupación, amoite Paraguaýpe onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe queda prohibido el uso del idioma guaraní en las instituciones educativas. Una semana. Ani pende resarái pe ñorairõ guasu oñepyrũ mboyve, umi ou va'ekue ñande ári, Argentina, Brasil ha Uruguay, he'íma va'ekue voi jajukaséramo Paraguáipe tekotevẽ jajuka raẽ guaraníme. Ha pe ñorairõ guasu opa rire ha'ekuéra pearãeteve omotenonde, prohibido el uso de la lengua guaraní. Upégui ou umi oñemoñesũva oñe'ẽ haguére guaraníme, umi ojejurupete va'ekue oñe'ẽ haguére guaraníme, ha opaichagua jejahéi ohasa va'ekue. Guarango ha mba'e oje'éramo heta jey ñahendu upégui. Ha jepémo upéicha pe guarani nomanói. Ha péina ko ára, ko'ápe, Concepción, Loreto-pe, jaguerovy'a, jaguero'ayvu ko'ã ñane irũnguéra ñemoarandu, ojepytaso rehe ha'ekuéra guarani rayhupápe ha omoĩ rehe ijati'y omboguata hag̃ua ñane ñe'ẽ guarani tenonde gotyo. Heta vy'apavẽ peẽme, ani pene kane'õ, pene mbarete va'erã guarani ñemongu'épe, guarani ñemomýime, guarani jehupi yvate yvatevépe. Pévape jajapo va'erã ára ha ára. Tove amoite yvate, tomimbi, tovera ha tojajái. Vy'apavẽ tembikuaajára Federico, mbo'eharakuéra nendive omba'apóvape avei, hembiapo porãite pejapo hague rehe. Heta vy'apavẽ opavavévape ha aguyjevete peẽme che rendu hague rehe.